Kemal, ureueng nyoe janji lôn malam baroe akan lôn ba ureueng sidroe keunoe. Boh Pon Yaya, boh Nur Jahri, ataupun Adi Laweng, siapalah pokok jih nyang ureueng nyang jeuet terwakili. Nyan nyang geujaweueb lé Bang Nur Jahri nyan mewakili. Ya, karena gobnyan juru bicara pusat Partai Aceh, rakan-rakan. Jadi, meunyo tanyong bak lôn kadang-kadang hana leungkap dan hana mampu lôn jaweueb. Lagèe nyan, Bang Kemal. Oke, Bang Imran. Jadi, neubi lôn pèt-pèt. Meunoe, neubi lôn pèt-pèt siat, tanyoe ka lheueh tadeungoe pèt-pèt Bang Nur Jahri karena agak meujawa-jawa. Meunan takira pèt-pèt kon ceuramah. Inoe lôn pèt-pèt lé lôn siat namban, walaupun hana meuho-meuho meunan, teutabang lagèe nyan, nyak imbang, tu nah. Jadi, meunoe Bang Nur Jahri, nyang droe neupeugah tanyoe lôn tanggapi pakon ka teulat neupeugah bak rakyat. Saboh. Óh lheueh nyan, nyang neupeugah nyan mandum hi sang lagèe atra hana muphom peugah lé, jadi meumita alasan namban. Jadi, uroe nyoe kamoe rakyat meuneuk peusaboh droe ban, meuneuk bi suara kamoe keu partai lokal nyang na di Aceh. Nyang hana galak keu PA, silahkan dipiléh partai laén. Nyang hana galak partai laén, silahkan dipiléh PA. Nyan meunyoe meunurot droeneuh kiban, ék na setuju ataupun harôh tapiléh PA mandum? Nyan saboh poin. Lheueh nyan lom, uroe nyoe putra nyang hana hase neupeubuet bèk lé deungon alasan. Bèk lé deungon neupeumaoh dan bèk lé neupeuyö kamoe rakyat. Meunyoe memang atra nyang neupeubuet nyoe, nyoe han ék neuselesaikan ataupun han selesai, leubeh gèt jujur mantong ngon rakyat. Di rakyat pih hana prasangka lé kawan droeneuh, hana payah dikheun tanyoe jih, hana payah ikheun. Jadi leubeh gèt nyoe udép ju peue nyang na, tapreh mantong takdir Tuhan ban. Meunyoe ureueng droeneuh meunyoe neusom, neupeusalah nyoe, neupeusalah jih, beumakna nyan kon salah ureueng nyoe, kon salah jih, ureueng droeneuh hana mampu. Ban hana mampu. Jadi, meunyoe na keukurangan, dipat na keukurangan, uroe nyoe neutulông peutrang siat bak rakyat, kamoe rakyat untuk menutupi nyang keukurangan nyan. Meunyoe droeneuh neupeusalah nyoe, neupeusalah jih, hana meunoe, hana meudeh, nyoe droeneuh hana mampu, peugah laju mantong hana mampu. Seubeutôi droe di Aceh na ureueng-ureueng nyang carông, na ureueng-ureueng nyang jeuet. Cuman meunyoe barokon, saat bersuara, saat dipeugah haba, langsong dibungkam. Uroe nyoe kamoe rakyat peureulèe udép teuntram, peureulèe udép aman, bèk lé meudawa-dawa, bèk lé meupaké-paké adoe ngon aduen, meunan cit deungon cara dan antara partai nyoe dan partai jih. Sabab uroe nyoe masak geutanyoe atra droe teudumpuk, ureueng droeneuh masak han jeuet neupeusaboh droeneuh. Nyoe kon mustahil meunyoe kon saléng sama-sama neubeuteun ego. Sabab ego nyoe diduek bak ureueng bangai, meunyoe bak ureueng carông hana iduek ego. Nyan meunan sagai Bang Nur Zahri, lôn preh droeneuh pajoh bu, neujaweueb bèk panyang that peuta-peuti, langsong laju jeuet han jeuet. Nyan, mungken lheueh nyan lôn tamah na saboh treuk peurtanyaan atawa dua boh treuk. Terima kasih, leubeh ka lheueh lôn ureueng droeneuh laju giliran. Jroh, jroh, Yang Mulia, lôn pike nyan hana payah tatamah ilèe. Ka seb ngon nyan ilèe, teuk panyang that watèe bak bui jawaban. Kon nyan, tabah Akmal nyan, pertanyaan kah? Dan geujaweueb kah? Ilôn tanggapan. Tanggapan teh hana payah jaweueb. Menurut lôn nyang lôn simak, nyang lôn tangkap dengan peue nyang ka geuuraikan lé Bang Nur Zahri bunoe, terkesan untuk menjalankan nyan sesuatu yang hana mungkin lé sang nyan. Hék that-that, walaupun geupeugah na progres bacut-bacut. Nyan cita-cita untuk menjalankan nyan sungguh-sungguh sangat jiôh nyang ka nyan. Arti jih dalam 18 thon pih hék noe baru bergerak, mungkin butuh lom watèe meu-50 thon teuk hanya untuk menjalankan undang-undang nyang memang ijok keu geutanyoe. Nyan ban lôn rasa. Jadi, hana that payah tapeuduek ekspektasi nyang paleng tinggi mungkin. Lôn rasa lagèe nyan mantong bak lôn. Sampai pèh yuk iem nyan. Gèt, Bang, nyoe, ka lôn iem, Bang Fikar. Terima kasih. Ya, beutôi nyan, beutôi. Ka lheueh geupeugah meunoe kan, dikarenakan kan hansip nyoe, hansip rakan geuh, hansip su lah takheun hansip kursi. Jadi sehingga meudawa-dawa ngon awak le kursi, kan meunan geupeugah meunoe. Nyan alasan gobnyan kan. Ha, karena geupeugah meunoe, sehingga meudawa keunoe, meudawa keudeh, ya meunan. Karena watèe geupeuduek rapat pih, awak Parnas hana ijak, hana isokong. Ya, karena geupeugah meunoe alasan gobnyan meunan Bang Adifa meunoe. Ha, jadi meunyoe ketika parlemen dikuasai oleh parlok, insya Allah tinggai geutok balèe, tinggai geupeugah meunoe. Ya, Abi, bèk neutanggapi ata lôn ngeunteuk ka bias, kan? Ka bias ata lôn ka dicok bak ujong ngeunteuk. Bacut dari lôn, bacut dari lôn. Jadi ureueng nyoe kan, neu-follow Bang Nur Jahri lé keunan kan, ka akun baru. Jadi jeuet rakan teutap diskusi, hana meucéh malam nyoe, malam-malam singoh jeuet tayue ék geulom, nyang meunan Bang Kemal. Nyoe kan ka terkoneksi nyoe. Hana peue-peue, nyan ban. Nyoe kan berlanjut diskusi nyoe ataupun bincang-bincang nyoe. Jeuet teumanyong sabe-sabe malam-malam singoh kan. Neu-follow-follow lé nyoe akun baru Bang Nur Jahri. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jeuet lôn tanyong bacut bak ureueng droeneuh. Jeuet. Jeuet, alhamdulillah. Jadi, meunoe na teuseubut di dalam diskusi nyoe, teuseubut na ureueng peugah meunoe masalah bendera. Peujeuet rakyat uroe nyoe gabuk-gabuk masalah bendera, nyan ban kan. Ha, di ureueng droeneuh hana bantah meusidroe, nyan ban. Kareuna bendera nyoe, hana bendera nyoe di ureueng nyoe gabuk-gabuk keu bendera, hana akan seujahteura dan makmur nanggroe Aceh. Nyan meuneupaham nyang peutama. Apabila geutanyoe hai dah seuleusai nyan bendera nyan saboh, nyan hana payah tacalon droe keu peumimpin. Nyan ban, tak akan makmur dan seujahteura. Nyan bagi lôn. Nyan meunurot peundapat lôn. Jadi, teusinggong lôn meunoe lôn iyup maka jih lôn lakèe. Nyan ban. Peujeuet hana neubantah hai droeneuh. Di ureueng droeneuh meunoe watèe na diskusi masalah bendera. Peujeuet gabuk-gabuk di rakyat keu bendera. Nyan ban. Seudangkan uroe nyoe di geutanyoe tapeujuang bendera. Nyan ban. Meunyoe hana bendera, hana makmur, hana seujahteura rakyat Aceh. Nyan nyang peureulèe nyang utama ka na peugah haba. Nyan ban, kanun hana udép, pat taneucok kanun, ilawé ijo, nyan nyang peureulèe tapeugah, undang-undang hana. Nyan ban. Jadi, nyang keuh nyan menyinggung lôn. Lôn sebagai rakyat jelata, nyan ban. Jadi, bèk teukait dalam bendera. Apabila hai dah seuleusai bendera nyan, hana meudalèh, bèk tapeugah-peugah di rakyat sibuk keu bendera. Nyan ban, nyan bèk saboh meuhina. Nyan kareuna tapeugah nyan saboh meuhina rakyat. Nyan ban, jadi tapeugah haba, tapeugah laju. Nyan ban, tapeukong, tapeukong laju. Tapi bèk meuhina rakyat dan lambang bendera Aceh. Nyan pusaka indatu nyang ka geukeubah keu bijèh-bijèh bansa Aceh nyang na di bumoe Aceh. Jeuet. Assalamualaikum. Lah, meunoe kamoe hana mubantah, kareuna meunoe gobnyan deungon geupeugah haba. Meunan sidroe neupeugah haba, meunan ka abéh langsong meujaweueb. Meunan sang meunyoe meunurot lôn. Seuleusai kon bendera sagai, ban mandum beuseuleusai nyang ban peureulèe. Toh nyang bagaih awai. Sabab meunyoe seuleusai bendera sagai, meunyoe hana seuleusai seujahteura rakyat, sama sibang. Jadi, göt hana ibi seuleusai mandum, bang. Ka meuhat laju meuseu nyoe jibi bendera tok, rakyat payah meupeuke, tapi keudroe-droe payah dam dawa. Kan hana fair cit. Meunan aduen, meunyoe masalah seuleusai, geutanyoe ta-usaha dan tameudoa, mandum seuleusai. Nyoe, jadi lôn jaweueb bacut teuk nyoe, nyan hana salah. Jadi watèe tapeugah haba meunoe, meuseu kira-kira geutanyoe hai dah seuleusai barang nyan, bèk taseubut di dalam nyan. Na nyang menyinggung di miyueb nyan ban, boh lôn boh laén. Kareuna nyan bendera nyan meuhareuga that-that dari bansa Aceh. Nyan ban dalam konflik. Nyan ban rôh darah bansa Aceh ngon bendera nyan tabalot tapuwoe rumoh nyan ban. Nyan, nyan. Oi, lé Budi, keu soe man teusinggung nyoe? Bèk na lah, lagèe meunoe na ureueng seubut dalam nyoe, peujeuet rakyat uroe nyoe sibuk-sibuk keu bendera nyan ban kan. Seudangkan watèe gubunur peutama di Aceh, Kan sibuk keu bendera, hai ka selesai. Ha, jadi uroe nyoe dipeugah lom tanyoe lôn na lôn deungoe meunoe, bang. Jadi bèk taseubut nyan ban, apabila hai ka selesai, bèk taseubut nyan ban, taiem droe teuh. Jadi hana menyinggung lah rakyat jelata nyoe nyan ban. Nyan bagi lôn, ha, bagi ureueng laén, laén lom paham. Nyoe. Hai meurok dong rakyat jelata, leubeh jelata lom bak droeneuh bangah hana gula, baka. Meunyoe meunurot lôn, leubeh gèt geuseuleusaikan laén ilèe bendera keuneuk deuh. Karena meunyoe bendera awai seuleusai, teungoh watèe taneuk peugöt, taneuk peugöt hana jeuet lé tanyoe bendera ka seuleusai, maka taneuk reubot lom. Nyan meunurot lôn, bèk salah. Lakèe meu'ah meunyoe salah. Nyoe jeuet hana balèe, hana salah. Geutanyoe hana salah. Jadi lôn neusampai keu ureueng droeneuh, peujeuet hana neubantah meunoe watèe ureueng nyang peugah keu bendera nyan meunoe. Peujeuet sibuk-sibuk rakyat keu bendera uroe nyoe nyan ban kan. Jadi peujeuet hana neubantah neuiem, maka jih ilôn teusinggung ku karena nyoe meuhina that. Nyan bagi lôn nyan ban meuneupah bacut. Karena tanyoe, walaupun tapeugah meurangkapeue jeuet, ha, nyan bèk jak peugah bak lôn peusejahtera rakyat Aceh dan peumakmur. Meunyoe hana ék bendera di bumoe Aceh, hana akan makmur, hana akan sejahtera. Jeuet tak tanda lôn peugah. Maka jih bèk meuhina that saboh lambang bendera nyang pusaka indatu teuh. Nyan ban, karena boh jih geutanyoe na teuntra di Aceh, tamuprang nyan ban, nyan lambang bendera nyan ata bansa teuh nyan ban. Keu ata rakyat laén, maka jih bèk meuhina lah watèe tapeugah haba meunoe nyan ban. Kudeungoe lôn ureueng droe hana bantah, maka jih lôn lakèe watèe. Nyan sama deungon geutanyoe lagèe pijak-pijak bak ulèe nyan ban. Bèk ka batak pijak-pijak bak ulèe geutanyoe, bèk lé bansa Aceh pijak-pijak ateueh ulèe bansa Aceh droe teuh. Nyan ban. Tulang adoe. Tulak gantoe, tamong-tamong. Jadi King Cobra, bèk teupèh neuh. Nyang saban perasaan mandum terkait dengan bendera. Inan darah nyawöng dan kurban bansa Aceh. Tapi kan, nyoe na Bang Nur Jahri salah sidroe daripada pelaku untuk pelaksanaan MoU Helsinki, termasuk kanun bendera, ka lheueh geujelaskan meunoe silapeh. Sateuk lheueh pajoh bu Bang Jahri, jeuet neutanyong ataupun kiban lah, haba nyang mungkin. Sayang si keu bendera, kiban sayang teuh. Nyan tujuan geutanyoe. Tapi nyang geupeugah lé Bang Akmal, nyoe bendera bagah that selesai, mungkin hana bargaining politik laén untuk nyang kong selain daripada bendera. Nyoe untuk sementara nyoe kon na mantong harapan rayeuk, karena bak bendera nyan. Nyan meunan. Nyoe, jadi meunoe lôn miyueb keu hana bantah, na rakan pada nyang peujeuet hana lôn bantah, nyan ban lôn miyueb meunoe, nyan ban keu hana lôn bantah. Nyang nit hana. Jadi lôn tamong. Nyan ban, nyoe baru lôn teumanyong, nyan ban kan. Jadi geutanyoe, nyoe meunyoe beutôi-beutôi lé ureueng droeneuh peusaboh até bansa Aceh, nyan ban. Watèe tadiskusi lagèe nyoe, tajaga bansa Aceh, uroe nyoe rakyat jelata, nyan ban. Gampang ah. Jeuet lôn tamong lom. Mulia, Yang Mulia, jadi beuna neudeungoe Bang Akmal bunoe kiban nyang ka lheueh geusampaikan. Jadi nyang keu nyan ilèe ka peuseuleusoe, Yang Mulia, kiban tanggapan droeneuh. Terima kasih. Assalamualaikum. Jadi nyoe lôn tamong lom, meunoe lôn deungoe diskusi ureueng droeneuh. Nyang geuphon masalah bendera lôn sampaikan bunoe, nyan mungkin salah paham neudeungoe. Nyang lôn sampaikan bahwa nyang geupeubuet lé Partai Aceh seulama na di parlemen, nyan cukup jai ka. Terbukti karab 200 boh kanun nyang ka selesai tapeugöt, bahkan na kanun nyang ka lheueh göt tarevisi. Cuma di masyarakat gadoh gabuk ngon kanun bendera, seolah-olah PA hana peubuet permasalahan laén. Jadi kon tapeugah bendera nyan hana penting, bendera nyan penting. Bukti penting tapeugöt kanun bendera nyan. Nah, walaupun persoalan jih mantong na dawa-dawa sampoe uroe nyoe hana awak Jakarta tetap hana diakui peue nyang tapeugöt, tetapi nyang keuneuk tasampaikan bahwa kon hana tapeubuet, tapeubuet. Maka jih lôn peugah dari undang-undang pemerintah Aceh bunoe, 271 pasal nyan karab 50 persen ka selesai tapeugöt. Ha, mantong le nyang gohlom selesai, karena memang hana semudah tabalek teulapak jaroe mandum harus selesai lam siuroe. Adak tameu'ue di blang pih Han seuleusoe uroe nyoe tapula padé singoh tajak koh padé, teutap na proses. Nah, dan proses nyan kadang-kadang na hambatan. Tetapi hambatan nyan tidak menjadi penghalang kamoe untuk piôh, teutap meupeubuet. Bak pih kadang-kadang meusti lagée ureuëng droeneuh peugah bunoe, peue nyoe hana mungken lé tapeuseuleusoe, ka 18 thon segala macam. Nyan mungken adalah haba-haba ureuëng nyang ka frustasi. Kamoe teutap meukeureuja. Teuleupah ureuëng mantong dipatéh atau hana, kamoe teutap meukeureuja karena nyan memang adalah tanggong jaweueb nyang harôh tapeuseuleusoe. Walaupun kamoe sadari cit, kamoe nyoe juga manusia, hana mandum kemudian kamoe peuseuleusoe dalam waktu nyang singkat. Hai meuáh tapeugah. Almarhum Allahumma yarham Wali Hasan di Tiro, dari gobnyan geupeudong Gerakan Aceh Merdeka sampoe gobnyan meuninggai, gohlom troh tujuan merdeka. Tetapi gobnyan juga hana geupiôh-piôh, lam sakét teutap geupeubuet. Meunan cit spirit nyan na bak kamoe. Kamoe meuteupeue bahwa proses tapeujak undang-undang pemerintah Aceh dan bahkan MoU Helsinki nyoe leubeh ubit daripada peue nyang geupeubuet lé Wali almarhum. Tetapi di kamoe juga mempelajari, menjadikan Wali almarhum sebagai... Jeuet lôn koh bacut tambah. Jadi, watée neupeugah haba, bék lé neumé-mé masa Teungku Ahmad di Tiro, almarhum Wali nyan ban. Droeneuh peubuet laju nyan ban. Jeuet. Nyan ban. Bék lé teukai keudeh nyan ban. Enteuk hana nyang droeneuh peugah. Malée teuh nyan ban ka. Jadi, neupeugah haba laju droeneuh diskusi, neujalan laju ata nyang na nyang ék neuhadapi droeneuh, nyang seumampu-mampu droeneuh jalan laju nyan ban. Jeuet. Geutanyoe Teungku, nyoe kon lôn peurunoe, pakon geuyue ingat-ingat peujuangan Nabi Muhammad, supaya jeuet keu cuntoh, jeuet keu seumangat. Nah, meunyoe han jeuet tapeugah lagée nyan, kan hana peureulée tapeugah haba lé. Nah, jadi meunyoe keumudian haba peujuangan ureuëng awai nyan tidak han jeuet tapeugah sebagai keu cuntoh peulajaran geutanyoe dalam beujuang, seumangat ureuëng nyoe, man bak soe sit tacok? Peue bak droeneuh? Seudangkan geutanyoe uroe nyoe droeneuh, walaupun droeneuh sidroe anggota PA nyang rayeuk di parlemen, jadi uroe nyoe peusan Wali na dijalankan? Uroe nyoe gohlom kon, maka jih bék lé neucang geuliet neupeugah haba, neupeugah haba laju seukada droeneuh mampu nyang wajéb neupeubuet uroe nyoe nyan jalan laju, bék lé neupeugah-peugah ujong bak u laén. Jeuet tulak kantô. Meunyoe lagée nyoe diskusi nyoe saban lagée tapeugah haba ngon lalat. Tapeugah bahwa bungong nyan lagak bak lalat nyan han ipatéh. Teutap dijak bak buet droe jih. Jadi lôn kira ada panyang lôn peugah haba pih hana makna. Pak Nuruli, Pak Nuruli. Nyoe, nyoe. Meunoe, geutanyoe meunoe watée na saát rakyat ataupun rakan nyoe harus tameungalah sidroe. Meunyoe han, nyoe keuh inoe tanyoe jeuet keu paké sabe keudroe-droe sabe. Nyang atra hana muho, nyang hana muphom, tapeumuphom jih. Bék sama-sama tapeutheun ego. Meunan sidroe neuh Bangkeng Kobra, nyoe tapeugah haba nyoe bak media, ramé ureuëng nonton dan jadi nonton ban seluruh dunia. Meunyoe memang atra kadang-kadang han jeuet taselesaikan lam umum, taselesaikan keluarga rumoh, meunan jih. Tanyoe saling-saling menghargai mantong. Meunan leubeh kureueng lé bacut. Jeuet meunan Bang Nur Sari? Jeuet, jeuet, Teungku. Jadi meunoe, jadi, lôn sambung bacut mengenai peue nyang disampaikan bunoe Bang Akmal. Peu kheueh proses nyoe akan peuseuleusoe atau hana? Meunyoe bak lôn, karena neujaweueb keubeutulan lôn ureuëng PA, teutap lôn jaweueb dalam versi PA. Lôn han lôn wakili versi ureuëng laén. Versi kamoe, kamoe yakin nyoe akan seuleusoe, maka jih kamoe meupeubuet. Bagi ureuëng-ureuëng laén nyang keumudian hana yakin lé, kamoe hana meupaksa cit. Jadi meunoe, kamoe teutap meupeujak buet bahwa kamoe yakin dengan segala upaya dan teunaga nyang na bak kamoe bahwa UUPA nyoe harus teurealisasi. Karena harapan kamoe kesejahteraan rakyat Aceh di dalam masa, dalam damé nyoe patron jih adalah MoU Helsinki dan UUPA. Sehingga nyan akan kamoe peubuet sabe-sabe, bah pih mungkin keyakinan nyang na bak masyarakat nyan makin berkurang. Oke, oke. Bang Nur Zahri meunoe, nyoe kan watèe pih kan ka malam dan hana pih droe sampai beungoh inoe kan. Jadi leubeh gèt pertanyaan neujaweueb deungon jawaban singkat, alèh nyan tatanyong lom. Jadi dan ilôn pih nyoe hana tamong dalam untuk memojok ataupun untuk menyalahkan. Ya. Meunyoe 'et malam nyoe ilèe, setuju ju ilèe, tanyoe bèk ilèe taban nan wali, saboh. Nyang keudua, nyang saat nyoe nyang droeneuh peugah, lôn jaweueb, droeneuh setuju bagi droeneuh sanggob nyoe untuk selesai. Tetapi kamoe rakyat uroe nyoe ka khawatir, Bang. Ya. Nah, keukhawatiran kamoe nyoe, aci neujaweueb lé droeneuh beusingkat mantong kiban keukhawatiran kamoe nyoe. Peue membiarkan ureueng droeneuh aju bertempur, ataupun kamoe nonton, ataupun kamoe sajan ureueng droeneuh, ataupun kiban na solusi dari ureueng droeneuh. Silakan, Bang. Ya, memang agak sulit bagi kamoe uroe nyoe menjelaskan bak masyarakat pakiban proses yang terjadi, kan. Tetapi meunyoe masyarakat geupeunyum-peunyum ketika dan geubandingkan kondisi kehidupan ketika gohlom na Partai Aceh di parlemen, kemudian ketika uroe nyoe pih Partai Aceh ka berkureueng, ketika eksekutif dimat lé gubernur jih dari Partai Aceh dan uroe nyoe kheun, secara jujur lôn yakin seubeutôi jih masyarakat geutuoh bahwa leubeh mudah geuudép, leubeh mudah keu keuhidupan geuh ketika Partai Aceh geumat gubernur dan parlemen jih agak lumayan le, walaupun hana mayoritas tunggal. Oke, nah, Bang. Paling tidak, dengan perbandingan sederhana nyan mantong, harapan jih nyoe beugeubi dukungan lom. Ha, beugeubi dukungan supaya pekerjaan kamoe nyoe beuleubeh mudah. Karena 18 droe parlemen di apa, di DPR Aceh dari Partai Aceh nyoe buet brat that, geuhon that bak kamoe gulam 18 droe. Oke, Bang. Berbeda meunyoe kursi jih meunoe bèk ulang that-that kan, geutanyoe meunoe, tabicara dua tanyoe santai, ilôn pih hana lôn pojok. Jadi, bèk panyang-panyang that, Bang, bacut, insya Allah lôn. Jadi, menurut droeneuh, uroe nyoe di Aceh, peue dalam keadaan gèt-gèt mantong ureueng droeneuh? Ataupun Hana gèt-gèt. Nyoe kondisi geutanyoe teungoh hana gèt-gèt mandum. Di kalangan PA juga, di internal, na masalah yang harus kamoe selesaikan. Kemudian, sesama partai politik juga na masalah yang harus diselesaikan. Juga di masyarakat juga na masalah yang harus diselesaikan. Paham kamoe, paham. Jadi, paham. Dan uroe nyoe ureueng droeneuh na meurasa nyoe ka beusalah ataupun hana mampu, hana keutidakmampuan ureueng droeneuh, na meurasa ataupun hana? Nyoe ureueng kamoe PA. Ya. Nyoe kamoe PA, kamoe mengakui bahwa kamoe dalam kali nyoe cukup brat bang peujak nyoe, tetapi kamoe menganggap bahwa nyoe ka maksimal kamoe lakukan. Oke, kamoe na sajan droeneuh ka. Bila nyoe ureueng droeneuh meunyoe na meurasa salah ataupun nyang ka neurasa lé ureueng droeneuh meurasa lé kamoe. Jadi bukan salah, lôn peugah bunoe meunan brat nah. Kamoe peugah, buet nyoe brat. Kan salah, kamoe buet nyoe brat karena kamoe niet. Oke, uroe nyoe kamoe meupeusaboh droe rakyat. Kamoe hana meupaksa bak rakyat harus cinta warna nyoe, harus cinta warna jéh. Kamoe meuyue cinta, meuyue top warna nyang bermerek ata Aceh mandum. Bermakna kamoe yue top bak parlok mandum. Partai lokal, bèk lé teubiet suara keu Parnas. Kiban tanggapan droeneuh? Ilôn ureueng Partai Aceh. Teutap lôn berharap mandum piléh Partai Aceh. Hana mungken lôn peugah piléh partai gob. Man meuseu ka na cit nyang pasti na di Aceh nyang hana galak keu Partai Aceh. Oh, nyan pulang bak ureueng nyan. Kamoe kan berharap selaku lôn ureueng Partai Aceh. Teutap lôn berharap mandum piléh Partai Aceh. Oh, na hana galak cit dari beureukan pih ramé hana galak. Hai bukti jih leubeh siteungoh dari rakyat Aceh hana dipiléh Partai Aceh. Betul. Nyan hak ureueng rakyat Aceh. Kamoe juga hana meutham, kamoe hana juga beungéh cit kan. Kon nyang lôn tanyong, jeuet neuselesaikan bila rakyat Aceh dijok suara mandum keu partai lokal. Teuseurah ho nyang seunang até ureueng nyan. Sabab nyoe ureueng ka keucewa memang hana ubat. Jadi mantong na pat talakée tulông ataupun talakée bantu, silahkan geutôb ateueh nama partai lokal. Jeuet neupeuseuleusoe ureuëng droeneuh bila nyoe teucapai? Hanjeuet, karena lôn kon partai lokal laén, lôn partai Aceh. Lôn cuma lôn jeuet tanggong jaweueb hanya bagi ureuëng nyang piléh partai Aceh. Nyang hana piléh partai Aceh nyan kon tanggong jaweueb lôn. Meunoe kon masalah tanggong jaweueb, Bang. Uroe nyoe nyang keuh Hai bunoe kan neutanyong bak lôn, meunyoe ureuëng rakyat Aceh nyoe piléh partai lokal, ka? Nyang lôn jeuet jaweueb karena lôn ureuëng partai Aceh, ubé suara nyang dijok partai Aceh nyan keuh tanggong jaweueb lôn dan nyan jeuet lôn jaweueb. Oke. Tapi meunyoe piléh partai lokal laén, peue PNA, peue SIRA, peue GAPTAT, peue PAS sekalipun, nyan kon hak lôn lôn jaweueb. Paih neutanyong bak ureuëng nyoe. Meunoe, kiban cara meusti piléh ureuëng nyan pih ya harôh kamoe tanggong jaweueb nyan kon cerita nyan. Ka, neudeungoe lé lôn peugah babé. Meuseu teukeudi nyoe partai lokal mandum kana suara hana jiteumé kursi lé Parnas, ureuëng droeneuh, meunurot droeneuh. Nyoe meunurot lôn tanyong, kon lôn tanggong jaweueb. Ék jeuet neumeusaboh droeneuh untuk neumeuseuleusoe masalah Aceh? Nyang jeuet lôn jaweueb, nyoe kamoe PA nyan pasti kamoe meutem sabe. Teutapi fakta uroe nyoe nyang lôn kalon nyoe partai lokal laén han item. Nyan nyang jeuet lôn jaweueb. Nyoe partai laén han item? Han item, hai ka dari 2000 sikureueng keu na si partai lokal di parlemen. Han item meusaboh ngon kamoe. Nyoe meunyoe lôn Na partai nyang ubit han sép fraksi, kamoe peutaba hai teungku partai lokal nyang ubit beuh, neugabong mantong ngon fraksi Partai Aceh na sama-sama partai lokal. Han item, igabong ngon Parnas. Man kiban lom harôh lôn jaweueb peurtanyaan droeneuh. Ilôn na lôn tanyong, na lôn tanyong padub-padub boh partai, ureuëng nyoe siap geutem. Ha, siap. Nyan kan gohlom na, tapi nyang ka na kursi uroe nyoe, nyoe neukalon. Uroe nyoe kan na partai lokal nyang na kursi di DPR. Ha, nyang ubit-ubit na item bergabung ngon Partai Aceh. Oke, ka han item uroe nyoe. Jadi meunoe bang, aci tulông bang bi solusi bergabung rakyat kiban nyang geuh bak droeneuh untuk beuseuleusai masalah Aceh. Aci tulông bi solusi. Hai solusi jih meunoe, nyang keuphon nyoe kamoe dari Partai Aceh. Keutika kamoe meuseu mayoritas di ateueh 50%, nyoe hana mupakat lé ngon partai laén meupeujak buet droe. Tapi meunyoe han troh 50%, nyoe kamoe teupaksa, kamoe harôh pakat. Tapi soe nyang tem? Nyan. Teutap akan kamoe pakat. Aleuh pemilu untuk kamoe kalon kursi-kursi partai laén nyan teutap akan kamoe pakat. Jak keunoe meusaboh droe ngon Partai Aceh. Tapi meunyoe han item, ya kamoe hana, ya peuhabéh watée, ya seutôt-seutôt partai nyan. Ha, nyan teutap akan kamoe lakukan. Ha, cuman ya saran lôn bak ureuëng droeneuh, neutanyong cit, neuundang cit dari partai-partai laén nyan. Item bahan keutika enteuk lé pemilu ya teutap Partai Aceh enteuk. Ha, dalam perjuangan nyoe. Ha. Ureuëng nyoe udeb. Jadi kiban ci tanggapi bacut Bang Jia nyoe ka jih bacut ngon Bang. Sabab meunoe meunyoe brat lé jih ka nyoe meunoe. Nyoe uroe nyoe peureulée taeu keunoe meuseu ka neutem bek keunoe kamoe syukur rup. Kamoe hana peureulée meuyak peusalah nyoe peusalah jih. Peunteng nyang peureulée kamoe Aceh nyoe kiban cara tatempuh segala cara untuk beuseuleusai, beusejahtera Aceh. Nyoe nyang kamoe inginkan. Bang Jia? Tu kalau ratif Bang Jia. Mana ratif Bang Jia? Bang Jia, ya panco kupi tu. Ataupun meunoe kiban cara tameudu, ataupun hai meuseu neumeudu ureuëng droe ninan jeuet kah. Pokok jih kamoe rakyat kali nyoe bagaimanapun cara, adak beuhék, adak beurangkaban, meunyoe jeuet beuseuleusai kali nyoe ban, tapi beupeunoh suara nyang ban kamoe ka seutuju, kamoe pakat. Cuman bék sampai eunteuk lheueh kamoe peugét ngon gét hék lagée meunoe, eunteuk han seuleusai ureuëng droeneuh sama-sama ego ninan nyoe kan bermakna kan meuulang bakso cit. Jadi habéh baterai-baterai teumantong. Nyoe lôn han lôn tanyong pih nyang meumojok that lôn pih han lôn tanyong. Bah lôn pahami keuadaan kiban. Karena lôn pahami deungon keuadaan lagée meunoe, maka jih lôn tem musu lagée nyoe. Seubeutôi droe lôn meupeugah haba bak nyoe. Cuman keu teugantung ureuëng droeneuh kiban, bék neuanggab kamoe nyoe beungéh keu ureuëng droeneuh, hana. Bang Jia, ka teungoh keupeue abéh? Di ku telepon lé jeuet. Pakon kok nyan lagée nyan lé. Boleh, beuh. Telepon, beuh. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bacut, tukang mikir, nyang bék jeuet di tanah sebelah sana. Gét. Di lôn neuk tanyong kan bak Bang Nur Jahri, berarti kiban maksud droeneuh beumeunang PA 51% atau 50 leubeh lah, meunan baru jeuet neuselesaikan masalah Aceh nyoe. Hai, karena lôn ureuëng Partai Aceh, teuntée jaweueb jih lagée nyan. Beutôi, suara 50%. Maaf, lôn jak bak kamoe manoe siat. Gét, gét. Berarti meuseu partai laén bergabung, meuseu jih, nyoe tujuan berarti ureuëng nyoe geupeugét nyang lagée nyoe rupa, berarti geupeugét geupeusaboh bansa Aceh nyoe tujuan untuk geuneuk peusaboh suara, yaitu bék roh pemilihan kali nyoe keu partai, keu Parnas, beu keu parlok mandum. Meuseu teukeudi jinoe parlok, berarti nam boh parlok di Aceh menguasai suara berarti 50 watèe atau 55 atau pih 60% nyang dikuasai lé parlok, yaitu lé partai lokal, peu kheueh hanjeuet neupeujak buet nyoe? Ilôn cuma lôn jaweueb lam seubatas Partai Aceh, teutapi nyang partai laén hanjeuet lôn jaweueb. Kon, meuseu partai laén ka seupakat, item meuseu, peue droeneuh hanjeuet neujaweueb? Suara meuseu item ureuëng nyoe, item seutôt PA, kan? Banmandum item seutôt PA dalam perjuangan peuseuleusoe masalah MoU ngon UUPA. Dan jumlah jih, total jih di ateueh 50% plus 1, nyan insya Allah jeuet tapeujak. Meunyoe partai nyoe ditem bergabung, meunan maksud droeneuh, berarti jeuet. Meunyoe item bergabung. Meunyoe item bergabung. Nyan hana lôn jeuet jaweueb, karena nyan kan beda partai, beda tujuan, beda visi misi. I kamoe trang aju, lam kampanye masalah MoU dan UUPA sabe peugah. Nyan partai laén, jinoe partai lokal lôn kalon hana peugah. Jroh, berarti meunoe, jinoe meuseu bak droeneuh, peue neutem meusaboh ngon partai laén, kon meusaboh ngon partai laén, singoh meusaboh misi ngon partai laén, peue neutem dari pihak partai PA nyoe? Hai Teungku, dari awai ka padum goe lôn jaweueb nyoe pertanyaan yang sama dari padum-padum droe rakan, bahwa kamoe sabe-sabe dari 2009 pemilu pun, kamoe pakat meumandum. Kon hanya parlok, Parnas kamoe pakat cit. Cuma karena jinoe, karena meunoe Bang Nur Jahri kan, jinoe mayoritas berarti meunyoe partai ka lhèe goe pemilihan berarti nyang le suara nyang keuh bak Partai Aceh, le meurumpok kursi Partai Aceh. Amban. Jadi, meunoe lôn tanyong lé sipeu teuk, 2009, Partai Aceh na, parlok na menguasai parlemen? Hana. Padum persen? 48%. 48%. Jadi dari DPD hanjeuet neurekrut meuseu jih, karena tugas DPD salah saboh jih dari DPD. Oh, ma nyan Teungku harôh neumeurunoe lé sistem negara. Ka beutôi. DPD nyan di Indonesia, di pusat keudeh. Tapi salah saboh, neudeungoe lé, tapi salah saboh tugas DPD adalah membantu atau bekerja sama, berhak bekerja sama dengan lembaga yang lain. Peue hanjeuet? Kerja sama lembaga nyan hana, nyan lôn ceritakan di internal. 48% di internal, rapat-rapat internal DPRA nyan hanjeuet droe awak laén. Mang kiban cit nyang geuboh nan bekerja sama? Lembaga jih di Indonesia keudeh, di pusat keudeh. Hanjeuet tagampu DPD ngon DPRA. DPD keudeh u pusat ikeureuja. DPRA inoe di Banda Aceh ikeureuja. Keu meunan, Bang? Salah pengertian, salah pengertian jih. Allahu Akbar, la ilaha illallah. Gawat. Independen ureueng na. Engke, ini pandai jeuet jampu-jampu. DPD keudeh lagèe Haji Uma keudeh u Jakarta. Bang Jia, neubi bacut nyan, kiban meunurot droeneuh. keu bak miet droeneuh. Kang suara telepon lom kang i, geutabrak-brak. Assalamualaikum, Bang Dahri dan rekan-rekan yang lain. Dang-dang trok Bang Dian, neubi idin lôn teumanyong saboh dua. Jeuet, jeuet, jeuet. Silakan, silakan. Alhamdulillah. Nyan, Bang Dahri, dari lôn simak-simak meunoe di yub bahwa seuakan tanyoe harus tapeumeunang bak saboh parlok supaya nyak jeuet diselesaikan undang-undang Aceh nyan. Nyoe meunan, Bang Dahri? Kon meunan, Teungku. Pertanyaan watée ditanyong bak lôn, kareuna lôn ureuëng Partai Aceh, teutap jaweueb lôn harôh meunang PA. Meunyoe neutanyong bak partai sira, teutap jawaban jih harôh meunang partai sira. Nyan persoalan jih. Jadi kon makna bahwa lôn peugah bahwa harus partai, hanjeuet peumeunang parlok mandum harus saboh partai. Karena lôn ureuëng Partai Aceh, teutap jaweueb lôn harôh meunang Partai Aceh. Kecuali lôn hana lé lam Partai Aceh, baru lôn peugah meunang partai laén. Meuho, Bang, meuho. Karena maksud droeneuh, droeneuh neujaweueb bak kapasitas droeneuh sebagai sidroe PA, kon nyoe, Bang? Ya, beutôi. Nah, nyang keu arah kamoe tanyong meunoe kon, kiban cara langkah nyang terbaik. Nah, seuakan droeneuh berbicara sidroe rakyat Aceh, jangan berbicara di partai. Kira-kira dalam forum Teungku, karena lôn diundang uroe nyoe ateueh nan juru bicara PA. Ilôn inoe uroe nyoe ituri sebagai juru bicara PA. Hanjeuet lôn teubiet statement ateueh nan masyarakat biasa. Oh, nyan ka muphom. Jadi, tanyoe kan harus mengerti, harus muphom. Teubeutôi droe nyang pertanyaan nyoe kan nyoe harus dilikot dan dideh. Maksud jih hanjeuet diumum lagée meunoe. Ya, ya. Hanjeuet nyoe geujaweueb salah, seolah-olah nyang ka leumoh meunan. Jadi, harus mengerti, tanyoe harus mengerti, tolong beumuphom mandum. Bang Muhammad, kecuali partai lokal lain diikot kepada partai PA untuk bekerja saban. Ya, meunan maksud Bang Nur Jahri. Ka meunan Bang Nur Jahri nyang peugah droeneuh. Ya, meunan. Partai lokal Partai Aceh, kamoe menyadari bahwa kamoe hana hantom mencapai 50% plus 1 di Parlemen DPR Aceh. Maka jih dalam upaya tapeujak buet, terpaksa kamoe harus koalisi. Koalisinya maksud jih peue, tapakat partai laén beudisetujui peue nyang kamoe meuheuet, peue nyang kamoe perjuangkan beudisetujui. Kanun-kanun nyang karab 200 boh nyang kamoe selesaikan, termasuk salah saboh jih kanun tentang bendera, nyoe pada akhir jih kan disetujui oleh semua partai. Bukan hanya partai lokal, partai nasional setuju cit beutôi jih. Nyan upaya kamoe merangkul, mengajak ureuëng nyoe supaya setuju. Tetapi kan cukup brat buet nyan, peureulée watée sithon bak tapeu'oh ureuëng nyoe. Man upaya ureuëng droeneuh uroe nyoe untuk mempersatukan partai nasional, partai lokal nyang na di Aceh nyoe, nyoe seubeutôi jih adalah upaya nyang jroh, nyang gét. Cuman saran lôn, meunyoe jeuet neupakat meumandum. Peue si peusaban visi misi. Peuleumah aju lam kampanye bahwa kamoe ada partai lokal beda ngon PA, pi tujuan akan memperjuangkan MoU Helsinki dan undang-undang pemerintah Aceh beuberjalan. Nyan hase jih, sehingga ini kamoe watée teuk lheueh pemilu, watée ka dilantik dalam dewan, nyan hana suah tanyong lé bak partai-partai lokal, "Hai partai lokal, awak kah peue kah tujuan visi misi partai awak kah?" Hana payah tanyong lé nyan. Inoe meunoe mantong bèk jiôh tapeugah kan, laju bang. Bang Dia tanyoe balek buka mic, ban taneuk yue peugah haba nyoe, nyoe mantong ka meuteuk. Jadi nyoe ureuëng droeneuh beuneupahami, neutulông, nyoe jeuet tapeugah komunikasi rot likot, meusabat geutanyoe sama-sama ureuëng Aceh untuk tujuan di Aceh beugöt namban. Macam cara tatempuh nyang nan perjuangan memang hék, meunyoe mudah kan perjuangan kheun. Nyoe beu harôh neupahami lé meunoe. Tanyoe kan jroh, jroh, nyang peundapat jroh sahabat. Bèk lé tatuduek saboh-saboh nyan, insya Allah akan geupeuna jalan lé Po. Meunan mantong lé, nyoe adak meudabubar jeuet hana peue-peue bèk lé da nyan. Leubeh kureueng lakée meu'ah bagi ureuëng droeneuh nyang ka keucewa, neutamong keunoe lam rum. Nanti Bang Nurdari, peue na neusampaikan, silakan Bang Nurdari. Jeuet, jeuet lôn sampai bacut. Jadi, tanyoe hana tahujat nyoe. Nah, kan. Cuma meunoe na salah paham bacut. Jadi, bak pembahasan meunoe. Jadi, inoe keudeh han keunoe han. Jadi, kiban cara geutanyoe masih nanggroe Aceh mandum. Hana apa-apa partai lé kali nyoe sigoe jeuet. Na pakat bansa Aceh meusigoe macam. Nah, nyan nyang paling asli. Bansa Aceh, bansa Aceh ada nama, Bang Jawud tetap tuho, Bang, tuho juga tempat. Tapi, na kata Jawud. Sebab nyoe, nyoe cit masalah partai. Sabab nyoe partai nam boh. Jadi, awak nyoe nam boh nyan beusatu keu masyarakat mandum jeuet. Setuju? Nyan baru seuleusoe. Hana peue jak ceumeucét. Pha luya, hana penting neutak tanda. Nyoe, bukan. Nyan teungoh tamita jalan di tanyoe, tapeusaboh droe teuh. Nyan keunan arah tanyoe tujuan tabicarakan ka meuminggu-minggu, ayah meutuah. Bang Muhammad, bacut, bacut, bacut dari lôn sebagai penutup ataupun closing statement. Jadi, nyang ka geusampaikan lé Bang Nur Zahri, ureuëng droen beuneuteumé pahami, jeulaih geupeugah tanyoe, kon gobnyan makna hana geudukong peusaboh partai lokal. Peusaboh suara jok keu partai lokal nyan geudukong. Cuman gobnyan karena juru bicara pusat Partai Aceh harôh geupeugah keu Partai Aceh. Tapi, saran Bang Nur Zahri tanyoe di partai lokal laén peugah beulagée nyan cit. Misi tanyoe seuleusai poin MoU di ateueh-ateueh panggong singoh. Lôn rasa nyan ka saboh misi geutanyoe. Göt, terima kasih. Assalamualaikum.